بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Muazzaz samin hadarat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, añí onorár hañsé aijja ekkán zoruri ekkán mesej, ekkán risala foóñsair. Allah tabaraka wa taalaye e risala yián beggúnolla bóliyaré faidaman banaibálla Allattún dua gorír. Ó Allah, añár risala yián beggúnor hanor mazé foóñso, añárar Rohingya koumor muhimmin, endilla añárar koumor ulama, muallimin, mutaallimin, bála bála lidar ókkol beggúnor hanor mazé Allah foóñsai do. Beggúnoré hotá hoóidde yián lói amol goríbolla, ya Allah, toufik enayet goró. Ikhwanil keram, añárar koum duk fadde bicí deri óiye, bálai tuaidde añára bicí deri óiye, cántir mazé foóñsito saibolla, foóñsito saidde bicí deri óiye. Lekin añára cántir mazé foóñsi nofarir, ocánti bicí ói zargói. Kella héen hoilé añár dilor mazé aiccé dé, yar agor zomanar mazé ze maincé cánti fail, ze rasta ziyán lói cánti fail, añára rasta yián hárai felaiyí falla. Añára mumkin rasta yiánor mazé gelé añára yó cánti faiyum de noó ni hámaha, añáttu héen lagiyaré risalagan di feçair. Allah tabaraka wa taalaye e risalaganore beggúnolla bóliyaré nafiya banok. Ikhwanil keram, ek nomboror ham óiye dé, añáráttu ki gorá foribó? Allar ikká ruju ówa foribó, manúic ókkolore yó Allar ikká zoiya bana foribó, Allar din loiyaré mozbuti gorí dóroiya bana foribó. Zodi añára zodi kessú din ocánti óile yó, hámaha hámaha añára cánti faiyum. Óito fare Allah tabaraka wa taalaye en ekkán din añárálla bóli aníbo, añárar Rohingya koum ibáye endilla dinoré dóri tákile, e Rohingya koum ibáye aró oinno oinno koumoré cánti foóñsaibálla Allaye sobob banai faribó, incáallah, biiznillah. Kella, ze maincé Allar dinoré sibi dóri táikke, Allar nobir sunnotoré sibi dóri táikke, manúic ínoré Allah taalaye hámaha hámaha kamiyab goríbo de yián Allaye wada goijjé. Tóile añáráttu ki gorá foribó, ikhwanil keram? Foila cúrur mazé ad-da'wa ilallah, manúic ókkolore Allar uzu aibálla, Allar dinoré sibi dóribolla, Allar dinoré manibálla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar uore tákibolla dawot diya foribó. Onorá añára beggúne zani, mumin banda ókkole beggúne hoi fari, Allaye zedún nobi di feçáiye, ín beggúnoré di feçáiye de Allar ebadot goráibolla, Allar dase naformanittún manúic ókkolore rukíbolla, cóitanor ebadotottún, butor ebadotottún maincóre basaibólla Allaye nobi ókkol di feçáiye. Tóile ze honó uggwá maincé dawot loiyaré tíaiye, nobi ókkolor dase zin ham Allaye taráre di feçáil, hé ham loiyaré tíaiye de yá. Har kuwale dóijje ó báiyain, nobi ókkolore di feçáiye de hé ham loiyaré tíaibolla. Warasatul anbiya bonibolla har kuwale dóijje. Allah tabaraka wa taalaye Kuranor mazé hoiyé de, "وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون." Allar nobire Allaye ayat nazil goijjé de, yar agottú zedún nobi di feçáiye hín beggúnoré wahi diyé de hondilla, "لا إله إلا الله", Allah bade honó hók ebadot, ebadotor honó ki layek nai, ebadotor honó ki hókdar nai. Ebadotor hók mustahek Allah bade ar kiyé nai, tóile ebadot beggún Allalla goró. Héndilla aró ayat asé, "ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت." Tóile ya ikhwanil keram, ek nombor mazé ze honó uggwá báiye dawotor ham loi tíaiye, Allaye nobi ókkolore ze muhimma loi ze ham loi di feçáiye, ze tarkil loi di feçáiye, híyan loiyaré tíaiye de yá. Bicí bála hotá, bicí borkotor hotá, bicí uñca mortoba wala, bicí dhoóñr monsob, bicí dhoóñr ekkán dase sit. Ze maincé niki Allar nobi ókkolor dase muhimma loiyaré tíaiye. Dui nombor mazé ya ikhwani, dawotor ham hoóde yián rahamotor bujjali, yiánor zoriya Allah tabaraka wa taalaye nizor bandare rahamot goré de. Yián Allaye Kuranor mazé saf gorí hoiyé de, Surat Taubar mazé onorá sóna. Allaye hoiyé de, "والمؤمنين والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله." Ó báiyain, mumin ókkolor ham hondilla sóna, mumin banda bandi, itara ezzon loi ezzon dustó, itara ezzon loi ezzon dustó, itarar bútore ducmoni nai. Zendilla Allah tabaraka wa taalaye Kuranor mazé hoiyé, "محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا." Ikhwani, mumin banda ókkol, itarattu ducmoni nai, itarar bútore maramari nai, Ítarar bútore haçahaçi nái, ítarar bútore hásorot nái, mumin hoddé hín. Hítara ki goríbo? يأمرون بالمعروف, ezzone ezzone bála ham dahái dibo. Honó ekkán bura ham óile tará ezzone ezzone rukíbo, yián bura ham hoibo. Beggúne miliyaré nomazoré ada goríbo, zakatoré ada goríbo. Beggúne Allar etaat goríbo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek solibo. Allaye hoódde, أولئك سيرحمهم الله. E Allaye rahám goríbo de ítarare, Allar rahámot ítaralla buli aré hás. Ikhwanil kiram, ze honó kiyé dawotor ham loi aiyé, e manúic ín de asé Allar rahámotor mustahek. E mumin banda ókkolor ausaf endilla, onora zendilla boyan goillám. Yar bade ikhwanil kiram, ze honó uggwá maincé bála ummotor bútore goilto sa, íba bála bointo sa, khairu umma bointo sa, manúic íbattú ki gorá foribó? Hámaha maincóre bála ham dahái diya foribó, bura hamottú manúic ókkolore ruká foribó, adoror sáñte, muhabbotor sáñte, hoziya hondol no, tecarar sáñte no. Etolla Allaye hoódde, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ibne Kasir rahmatullah alaihi hoódde, ze honó uggwá maincóttu bála ummotor bútore goilto mone hoódde óile, tóile Allar córot yiánore fura gorá foribó, honnán? Amar bil maruf, nahi anil munkar, yián gorá foribó. Yar bade zodi añára Kuran ar hádis zani, hodún hafez asé, hodún alem asé, hodún usol usol cahada wala, boro boro cahada wala, beci mortaba wala báiyain ókkol asé, lekin tará amar bil maruf nahi anil munkar goittó no sa, nizor muntu golti gorer, nizor muntu de asé akidar, imanor mukhalafot gorer, nomaz fori no zaner, bout dhilla manúic ókkol asé, ítarare no cíkar. Ikhwani, ekkána gorí kéyal goijjó, honó añára ahlul kitabor dóilla zar goi né, كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Hítarar muntu munkar ókkol beci beci ór, hítarar muntu hóraf kam ókkol beci ór, lekin tará koumore mana no gorer. Ó báiyain, saiyó, honó muckil íba añárar uore aiccé né, biyaram íba honó añárar uore aiccé né, musibot íba honó añárar uore foijjé né, alem ulama ókkol honó nizam mari táikko né, golti, golot ókkol dekódde, ó báiyain, hínor uore honó nizam mari sókkute táikko né, saiyó. Ikhwani, kamiyabi hoçé onora hoi faro? Ya alem ókkol, ya ulama, ya duat, ya muallimun, ya hafazatu kitabillah, kamiyabi hoçé onora hoi faro? Kamiyabi óilde de Allar dinor maze, Allar dawot, Allar dinor dawotor maze, ze maincé Allar dinor dawot dibo, Allar din loiyaré iltizam gorí tákibo, manúic ítarare duniyar maze honíkiye beizzoti gorí no faribo. Manúic ín hámica kamiyabi, mane duniyait ahérator maze. Allaye etolla hoiyé de, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Duniyar maze honíkiye hoileyo, folana kamiyab óiye, dosana kamiyab óiye, oriyar passport faiyé, eriyar nationality faiyé, edún tiañ faiyé, edún gari faiyé, edún mal faiyé, edún de asé corikat, factory tattú asé, en hoddúle manúic íba kamiyab no kella. Allaye zaré kamiyab hoiyé, íba Allaye kamiyab hoiyé, zibáye amar bil maruf, nahi anil munkar, dawa ilallah loiyaré tíyaiye, أولئك هم المفلحون, Allaye hoódde hítara kamiyab óiye de. Allar nozoror maze hítara kamiyab. Hítara óilde Allar nidaré kobul goijjé de, hítara óilde Allar dhakore kobul goijjé de. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Allaye dhak maijjé de, ó manúic ókkol, ó mumin banda ókkol, tuáñra Allar ansar bono, Allar dinore nusrot goróya bono, Allar dinor dawot doiya bono, munkaratore ezala goróya bono, maincóre bála ham dahái doiya bono, manúic ókkolore Allar dawot doiya bono. Ikhwani fillah, manúic ókkol dinor uore sabit kodomi tákonor ek nombor usila óilde ki hoibar no báiyain? الدعوة إلى الله، الدعوة إلى الله. Ó báiyain ókkol, ó murubbi ókkol, añárar koum, hodún manúic bóle fúnidde nasara ói zargói, hodún manúic de asé, ar dhille zargói, hodún manúic dinottú dure zargói, hodún manúic jadugoror ikká zargói, hodún manúic bedatir ikká zargói, hodún manúic numan no forer, kiyólla hoibar no báiyain? Añára dawotor hamore eri di de tolla. Añára Allar dinottún dure zargói de, dawotore eri di, alem ulama ókkole sai táki de tolla. Allaye Kuranor maze hoódde, يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ó mumin banda ókkol, tuáñra Allar dinore nusrot goródde óile, héttor maze Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare nusrot goribo, tuáñrare dinor uore sabit kodom rakibo. Ó báiyain, ó alem ulama ókkol, duat, ulama, añára dawotore kaim gori, añára manúic ókkolore Allar torof dawot di, manúic ókkol de asé ehón óiranir maze fori giyé goi, refugee camp or maze, zaga zaga, zaga zaga camp ot fori giyé goi, yá de asé oinno decot fori giyé goi, ar zonor háicot fori giyé goi, bidecot fori giyé goi, háito no far, din hárai feler. Zodi din tákito beggúnottún, dawot doiya tákito, buz doiya tákito buliyaré, manúic ókkol endilla ocántir maze no foitto. Ekkána gori ocánti foilleyo, sáhabaye keram ókkol añárar dilla ocánti foijjil, nizor decóttu duñrai dil, kafer ókkol tarar uore galeb ói gil goi, tara din hárai no fele. Tara añárar dilla fool ói no zagói. Ikhwanil keram, ó murubbi ókkol, ó alem ulama ókkol, ó koumor lidar ókkol, onora Allar dinor torof manúic ókkolore dawot do, ya mano. Nize yó tiyari manúic ókkolore dawot do. Manúic ókkole no mano, manibo no manibo, yián tuáñtte sinta gora no foribo. Allaye zimma loiye, tuñí dawot diba de, Allah tabaraka wa taala hedayet goribo de. Ikhwani, manúic ókkolor kolob hoñtte saf óibo, manúic ókkolor dil hoñtte saf óibo, zodi añára Kuran Córif telawot gorí de óile, Kuran Córifor ikká maincóre dawot di de óile, Allah tabaraka wa taala ye Allar nobire ze ham loi di faiye, e ham yián añára gorí de óile, añárar manúic ókkolor dil saf óibo, ekzon loi ekzonottú muhabbot beci óibo, bála hamor torof zaibolla beci mone hoibo. Etolla Allah tabaraka wa taala ye Kuran ma hoiye, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. Ikhwani, nizor nofsore, dilore saf goitte mone hoó de óile, iman saf goitte mone hoó de óile, nizor mujtama saf goitte mone hoó de óile, añárattú ki gora foribo? Hámaha الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر iba gora foribo. Ikhwani fillah, duniyar maze ettún aró bála hotá ar asé né? Ettún aró bála ham ar asé né? Dawot hoó de yián, Allar torof dawot don. Aziya manúic ókkole hodún awaz ókkol der. Ite de asé WhatsApp ot guzorer, ite television ot guzorer, ite de asé telifon loiyóre guzorer, ite ene guzorer, bout dilla guzorani ókkol asé, iín hono guzorani no, iín behar ham. Zodi Allar torof dawot no dite óile, Allar dinor torof dawot no dite óile, iín beggún behar ham, iínor maze hono faida nai. Allaye hoiyé de, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala hondilla cúndor gorí hoór, duniyar maze zedún hotá asé, zedún ham asé, hín beggún de asé, Allar dinor torof dawot de, yián ottún ar bála honodin no fare. Allar dinor torof dawot don, yián ottún ar bála ciz ar kessú nai. Hétolla daiman ikhwani, añárar shiar, añárar alamot ki ówa foribo? الدعوة إلى الله والعمل الصالح. Bála bála ham ókkol. Añárar ham óiye de, añára, ya ikhwanil kiram, añárar ham ówa foribo de ki? الدعوة إلى الله. Añárar ham ówa foribo de ki? Bála bála ham ókkol. Hono ekkán munkar aiyé de óile añára ki hoiyum? إنني من المسلمين. Añára hono munkar ikká no zaiyum. Añára musolman. Añára háram no háiyum. Añára misá no hoiyum. Añára ende no guzoriyum. Añára honikor gibot no goijjum. Añára honikor ekzonor hotá ekzonore lagai no diyum. Añára de asé duniyar hóraf ciz ókkol añára no háiyum, hóraf ham ókkol no goríyum, kiyólla إنني من المسلمين, añí musolman de tolla. Ikhwanil kiram, Allah tabaraka wa taala añárare, onora beggúnore dawotor ham goríbolla toufik douk. Ikhwani, beci dhoóñr hósarar maze táke ze maincé dawotottú dure táke, beci dhoóñr nuksanir maze táke ze manúic dawotottú dure táke. Ze manúicor hañsé dawot asé, bála hamor wosiya asé, soboror wosiya asé, manúic íne honodin hósarar maze no fore. Yián Allaye hoiyé, Allaye hoódde, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ya ikhwanil kiram, Allah tabaraka wa taala añárare العمل الصالح ín goríbolla, التواصي بالحق والتواصي بالصبر ín goríbolla, bála hamor dawot dibolla, manúicore soboror dawot dibolla, Allah taala añárare beggúnore toufik douk. Allah añárare hár kisimor nuksanottú, hósarattún Allah tabaraka wa taala baki rakók. Ikhwanil kiram, añí onorare kessú dawa ilallar hotá hoilam, ziyánor maze kamiyabi asé, ziyánor maze cánti asé, ziyánor maze ettefak asé, ziyánor maze Allar nusrot rahmot asé, ziyánor maze ikhwani duniyar maze kamiyabi, ahératot kamiyabi asé. Hoddin aró duk faile yó, yiánor maze cánti. Duniyar maze zedún nobi ókkol asé, onora hoi faro, beggúne, beggúnor ham yián accíl. Allah añáre onora beggúnore goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.